"Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, jelas engkau tidak akan punya masalah dalam dunia. Sedangkan masalah kebutuhan dalam dunia, masalah harta geutanyoe, ataupun rezeki geutanyoe, kebutuhan untuk tapeutheun udeb ngon ék taibadat, bukan urusan kita untuk mencarinya. Allah telah menentukan di mana rezeki yang mesti kita ambil untuk mempertahankan diri demi untuk menjalani kehidupan yang nilainya punya nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may yattaqillah, orang yang bertakwa pasti punya jalan keluar yang ka lheueh geusediakan lé Allah. Masalah, tanyoe hana pernah tarasakan droe dalam masalah. Memang dunia ini masalah. Nyang toh nyang geukheun yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan jalan keluar bagi semua masalah. Masalah terbesar nyang na bak geutanyoe ureuëng nyang udeb lam donya adalah masalah donya cukup. Han ék taibadat, meudaleh ngon jilbab barô. Hana khusyuk taseumayang kan gara-gara warna jilbab. Hana khusyuk tanyoe seumayang kan gara-gara bordil lukôm. Ha, tabeudôh tanyoe tajak seumayang jamaah, lingon geutanyoe ka ipakè lukôm warna-warni, bak ujong lukôm na gamba macam-macam dum. Itanyoe pih bak lukôm tanyoe na sit bungong. Nyan lé ureuëng jih geungieng teuh bungong lukôm nyoe, lé ureuëng nyoe geungieng teuh bungong lukôm jih. Nyang jeulaih lam até teuh mandum meupeusalah-peusalah. Idroe ku nak meudeh kan uroe nyan lagèe lukôm jih sit kupeugöt warna. Lé ureuëng nyang ata jih kan galak lagèe bungong geutanyoe. Nyan inan masalah meukruh pakèk pakaian warna-warni dalam seumayang. Meukruh tamé pakaian nyang na bungong, nyang na gamba dalam seumbahyang. Pakon? Han khusyuk gob bak gara-gara ingieng pakaian geutanyoe. Meuseu teukeudi tanyoe tasôk bajèe, bak bajèe geutanyoe meutuléh, "Ini Ibu Budi." Ureuëng likot tanyoe ibaca, "Ini Ibu Budi." Keupeue ibaca lam seumayang? Gara-gara meutuléh bak rueng geutanyoe. Man keupeue jak baca? Keupeue jak tuléh? Ka ilong hana kuyue baca. Ka beutôi hana tayue baca. Tapi óh watèe ka na catatan, nyan gob ibaca. Nyan hana khusyuk gob seumayang likot tanyoe, uroe kiamat wajéb tanggong jaweueb. Allah Taala geutanyong uroe kiamat, "Kah hana khusyuk ka seumayang? Pakon hana khusyuk ka seumayang?" "Ya Allah, uroe nyan lôn roh kubaca, peue teuma kabaca, 'Ini Ibu Budi,' pat ka ngieng, bak bajèe sijih, bajèe soe?" Geuhôi geutanyoe. Na masalah. Maka dalam hal nyan yaj'al lahu makhraja. Kita punya masalah. Masalah peue? Hana masalah laén teungku lam donya. Paké ureuëng lam donya nyoe uroe nyoe tok gara-gara donya. Hana jadeh merdeka tanyoe uroe nyoe, artinya hana tarasakan kemerdekaan yang sebenarnya karena kita masih berebutan dengan hak duniawi. Teupeue jih donya nyoe boh peue tameurupah, engkau hék tarupah gohlom teuntèe meureumpok. Lheueh tareumpok gohlom teuntèe jeuet tagunakan. Tetapi tanyoe han tatem. Pakon han tatem? Karena penjajah masih bersemayam dalam kehidupan geutanyoe. Lôn ulang sigoe treuk, musoh droeneuh kon lôn, musoh lôn kon droeneuh. Tanyoe hana hak untuk tamuprang dan tidak akan ada alasan untuk bisa geutanyoe peugöt peperangan. Musuh kita yang sebenarnya adalah kita pribadi. Até geutanyoe nyang tukang kupaké geutanyoe. Contoh, nyoe contoh nyang sering taeu. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Kon lôn jak kheun keu ureuëng droeneuh ureuëng inong, tapi nyoe keu contoh mantong. Idroeneuh cupo, teukeudi lakoe droeneuh geumeukawen laén, geulakèe idin bak droeneuh, neubi? Neujaweueb ngon kuteumé peugah. Han, peue alasan? Hana mangat, Teungku. Meunyoe lakoe ka ipinjam lé gob. Toh gobnyan. Hai peurumoh gobnyan nyang barô, man lé peurumoh barô nyoe keu lakoe droeneuh jih keu lakoe cit, berarti kon santun. Lam huköm peura'i, idroeneuh teutap sama jatah. Peue sama jatah, teutap bak seupeurpeuet. Meuninggai lakoe na peuet boh peurumoh, nyan hareuta ikeubah lé lakoe, man peuet boh peurumoh sadub cok bak seupeurpeuet nyan. Meunyoe hana salah lôn, dan nyan na aturan-aturan laén, pakon sampai cok seupeurpeuet, cok seupeurpeuet nyan dikarenakan na aneuk dan na wali-wali nyang laén. Óh lheueh nyan saboh treuk. Teukeudi droeneuh lakoe neukai meukawen laén ngon peurumoh saboh treuk nyang kon geutanyoe, óh watée meureumpok ngon peurumoh lakoe neuh saboh treuk, peue kheueh droen peurumoh phon ataupun droen peurumoh keudua. Meunyoe meureumpok dua boh peurumoh bak saboh teumpat bak pesta, ék neutem meutulông-tulông meupeuham-peuham bu. Nyan ubena kuah phak ateueh jilbab soe soe awai plé. Pasti tameugui-gui bak pesta gob. Nyang keuneuk tanyong bak droen pakon neupeuke. Sakét that até ku, kan nyan lé. Sakitnya tu di sini. Sakét that, meutiet-tiet, han teungeut teudaéh. Nyan han teungeut laju, nyan peue nyang tangieng laju salah. Nyan ya até teuma nyang teukeudi kurumpok nyoe kuguyu, kugui, kuyue-yue, kupriek-priek hana iduri lom ka pulan ka pulet. Ipike lom nyoe sok, kapreh meunyoe kuteumé kumat bak rot kuintok keunan. Sang-sang igob hana jaroe woi. Ibalah teuh. Nyang taneuk peugah pakon ka tameupake lé. Padahai nyoe ureuëng meuiman, nyoe ureuëng meuiman. Nyang menjadi masalah, terjadi masalah setelah meutamah ureuëng laén dalam udeb geutanyoe. Nyoe bertanda kita belum merdeka. Seubeutôi jih apa salahnya? Taridai jih mantong. Meugah-meugah lakoe geutanyoe ka geumeukawen laén. Alhamdulillah ya Allah, berarti lakoe lôn ka meutamah péng. Meunyoe ideh i Meukah jipo, i Meukah, meunyoe lakoe saboh peurumoh, kok khek udeb geuh. Tapi meunyoe lakoe le peurumoh, nyan hana geupaéh palaén. Geupeugöt ju, peurumoh phon tingkat sa, peurumoh dua tingkat dua, peurumoh lhée tingkat lhée, peurumoh keupeuet tingkat peuet. Nyan lé peurumoh peurtama watée meureumpok ngon ureuëng ramé-ramé jak-jak bak acara pesta, ban geukalon lakoe geuh nyan ka trok, ikheun lé peurumoh peurtama, "Itu suami gue, mana suami lu?" Bangga ih, pakon lakoe jih peuet boh peurumoh. Makna itu suami gue, ék geumeukawen peuet boh, berarti ureuëng kaya. Bang, neuci musyawarah balek. Hai kaya palaén pitang. Nyak hi merdeka ju ilée bacut sapo. Nyoe hana mangat lé beuet, ilée tapeugah ata nyoe hana mangat lé. Ha, ka jeuet jipo ka sép na. Yaj'al lahu makhraja. Kalau itu memang persoalan, kenapa mesti dipersoalkan? Yaj'al lahu makhraja. Allah telah menjanjikan jalan keluar. Apa jalan keluarnya? Allah Ta'ala neukheun, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Nyan jalan keluar. Kalau kamu benar-benar beriman, maka bertawakallah kepada Allah. Geutanyoe gohlom bisa pasrah kepada Allah. Kenapa? Karena masih ada tekanan dalam jiwa. Siapa yang menekankan, itulah musuh yang sebenarnya. Musoh tanyoe teungku, tanyoe kon Belanda musoh teuh. Belanda nyan musoh nek tanyoe. Jepang musoh nek tanyoe. Musoh tanyoe uroe nyoe adalah droe keudroe geutanyoe. Nafsu serakahlah yang telah menghancurkan kehidupan kita yang sebenarnya. Kemerdekaan kita terampas. Padahai geutanyoe lahé dalam Islam, lahé dalam iman. Sebenarnya kita telah merdeka. Sebelum lahé geutanyoe ka merdeka. Trok lam donya tanyoe jeuet keu ureuëng merdeka. Karena geutanyoe ureuëng Islam, maka kita merdeka. Kapan kita dikatakan merdeka? Neukheun lé para ulama, nyoe deungoe beugöt. Neukheun lé para ulama-ulama, mereka-merekalah, beliau-beliaulah yang bisa memaknai makna merdeka yang sebenarnya. Karena mereka itu ahli dengan bidang dunianya, ahli dengan bidang akhirat. Geutanyoe hana jadeh merdeka karena persoalan hana bisa talepaskan. Kiban nilai kode-kode merdeka. Alamat merdeka nyan pajan? Soe nyang berhak mendapati merdeka? Semua insan, semua negara, semua bangsa berhak mendapatkan kemerdekaan. Ka meunan ipeugah lé Soekarno jameun. Bak teks proklamasi, meunyo teukeudi salah nyoe kulakée meu'ah, droe ka treb that hana kujak bak upacara. Ha? Baroe jih di masa-masa SD na lôn jak. Ha, glah limong SD na lah. Mang glah na biah na kujak lé. Ha, nan sagai, nan keumampuan. Ha, dudoe ka lôn beudôh ka jak u dayah, ka jak u Kuta Krueng. Ha, ayat nyan na tabaca-baca. Kemerdekaan milik semua insan, milik semua bangsa. Geutanyoe ka merdeka, kiban merdeka nyang keubeue buet, geukheun lé para ulama. Nyoe tacicerna lé geutanyoe maséng-maséng. Nyoe terserah Ilôn tugaih lôn peugah, masalah droen salah neuboh makna nyan teuseurah droen. Nyang ka jeuet bék neupolitisir kalimat. Artinya meunyoe neudeungoe, neutimang-timang. Óh lheueh nyan tacok keusimpulan. Kiban nyang geukheun merdeka. Merdeka yang sebenarnya indama ta'isyu ala hubbillah. Kapan kita merdeka? Nyoe 77 ka angka. Meunyoe angka kemerdekaan republik uroe nyoe 77 thon ka. Ka treb teungku 77 thon nyan, karab 100. Adakah kita telah merasakan kemerdekaan itu? Lôn pribadi uroe nyoe lôn berhak bertanya pada diri lôn. Lôn tanyong bak droe lôn, "Hai Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir, na ka rasa kah merdeka kah uroe nyoe ka 77 thon ka merdeka? Walaupun umu kah gohlom trok 77 thon, adakah engkau telah mendapati kemerdekaan itu?" Lôn jaweueb, "Belum." Lôn gohlom. Pakon gohlom neurumpok droeneuh Abiya, padahai nanggroe ka merdeka? Nyoe bèk salah-salah deungoe, meunyoe salah deungoe teuk ka hi kèe pemberontak lom. Na ka jeuet keu tabeuo aku kumaén-maén bak masalah nyoe. Ha, nyoe salah panitia, nyoe meunyoe teukeudi masalah nyoe panitia aku lapor teuk. Buet tak tuléh judul bak jamaah bak buku nyoe nyawöng keu bak ujong ôk masalah tapeugah masalah teuk. Ha, tapi han masalah insya Allah. Tapeugah lé geutanyoe hakikat dengan makna kacamata iman, dengan makna kacamata syar'i. Kepribadianmu itu merdeka indama ta'isyu ala hubbillah. Kapan kita merdeka? Kita merdeka di saat kita bisa menjalani hidup ini, kita bisa menjalani kehidupan, kita bisa hidup dalam kedamaian. Damai hanya pada satu masalah. Masalah apa? Ala hubbillah, di atas kecintaan hati kepada Allah. Nan tujan merdeka, pajan merdeka? Watée até geutanyoe ka ék dicintai Allah sepenuhnya. Nyoe kutanyong, nyoe kan, nyoe tatanyong jiôh-jiôh that, yo ho, ureuëng han trok pertanyaan. Maka lôn tanyong keudroe, lôn jaweueb keudroe mewakili ureuëng droe. Ék ka merdeka geutanyoe? Adakah dalam 24 jam, dalam masa siuroe simalam 24 jeuem, soe le tanyoe talawan Allah deungon lé geutanyoe taikuti segala perintah Allah? Jawabannya pasti kita lebih banyak menghabiskan waktu untuk bermaksiat kepada Allah. Berarti gohlom merdeka teungku. Kemerdekaan yang sebenarnya di saat kita bisa hidup hanya semata-mata mencari ridha Allah. Di saat na pengaruh bak geutanyoe, ada hayalan-hayalan, ada masukan-masukan, ada intimidasi jiwa yang na dalam akal pikiran geutanyoe untuk melawan Allah, maka kita akan menurunkan, kita akan memaksimalkan segala kekuatan, akan takumpulkan segala kekuatan untuk melawan yang namanya musuh yang ingin menyerang dari luar, hanya kepentingannya untuk memisah cinta kita kepada Allah. Contoh paling toe. Contoh paling toe. Ikeue geutanyoe teungku bunoe kon nyoe na aneuk yatim piatu tu. Dalam udeb tanyoe na fakir miskin. Nyoe nyang lôn keuneuk ajak bak ureuëng droe lakée meu'ah ka tuwoe lôn. Lôn malam nyoe teuseurah kiban cok keusimpulan lé ureuëng droe. Merdeka tidak merdekanya kita bunoe tapeugah, awalan pertama pengajian geutanyoe taci coba kita memerdekakan diri sedikit. Bék terlalu cinta dengan apa yang telah diberikan oleh Allah. Kon bék tasayang nyang ka geujok lé Allah. Taci jok malam nyoe hanya karena Allah. Ala hubbillah, kapan kamu merdeka? Di saat engkau telah bisa mengamalkan kehidupan hanya untuk cinta kepada Allah. Allah neupeugah, "Illa man amara bisadaqah." Orang-orang yang baik, orang-orang yang merdeka adalah orang yang tak dijajah oleh keinginan jiwa, hanya kepingin mengumpulkan harta dunia. Nyan harta nyan, donya nyan musoh Allah. Nyoe malam nyoe geutanyoe taci pinah musoh Allah Taala, ubé ék tapinah. Kepada panitia, neutulông mé céléng, neupeusapat péng, taneuk ngieng malam nyoe, nyoe bak soe padum meurumpok péng meunurot ijazah. Meunyoe droeneuh ureuëng merdeka malam nyoe le meurumpok péng, nyoe encien-encien neucok neutiek lôn tima nyan. Bék gadoh ijazah lé meuh. Ha, bék gadoh ijazah lé harta geutanyoe. Meunyoe maté teuh malam nyoe singoh beungoh tanyoe icok igob. Keupada panitia neujak aju, man ho tamé péng nyan Antara Biya, teuseurah. Meunyoe neujok bak lôn, berarti lôn jok keu BMU. Putra BMU, meunyoe lam sa nyoe hana mungken hana neuteupeue BMU. Lam buleuen baroe, lam buleuen Agustus, buleuen baroe, tanggai 15, na lôn jak nyan ho u Sungai Paoh, jak seurah rumoh BMU keupada yatim piatu nyang na di Sungai Paoh. Dan aneuk manyak nyan, alhamdulillah, nyang agam nyang teulot nyan, nyoe ka geulakée woe keudeh u Rohul Mudi. Alhamdulillah, nyoe gobnyan ka di dayah, lheueh tajok rumoh, lheueh seurah aneuk gunci malam nyan, nyoe sinyak nyan ka u dayah. Meunyoe neujok bak lôn, berarti péng nyan lôn pulang untuk pergerakan demi memerdekakan kehidupan fakir miskin, aneuk yatim. Paling tidak, na lah harapan keuteunangan biôh, na rumoh geuleubeh-leubeh ngon musém ujeuen lagée lawét nyoe, soe-soe nyang ka trok jatah untuk tapeugét meunyoe ka sép péng, tabeudôh tajak peugét. Oh, hana neupulang bak lôn, hana masalah cit. Dub nyang meurumpok, tameudoa beujai meurumpok. Tapeumeurdeka jiwa, tabacut sapoe nyang bék na peugah hana péng, takot-takot geupeupapa singoh beungoh lé Allah. Watée na ureuëng lakée tapeugah hana, lakée meu'ah lôn hana roh kumé péng, padahai roh ureuëng toh sajan teuh. Ya Allah, Tuhanku, nyang kriet-kriet malam nyoe neupeupapa, ya Allah, tujoh boh keuturonan. Jeuet meunan kumoe. Ah, nyan nyang seuôt bék berarti kriet. Ha, ci bék liet-liet sigoe malam nyoe. Ha, sigoe sagai malam nyoe. Ha, malam nyoe sagai meurumpok dua teuh. Kadang malam-malam singoh hana meurumpok lé. Meunyoe kon lagée malam nyoe lôn peugah lagée nyoe, pajan keuneuk peugah lom. Man meunyoe teukeudi ka kamoe jok Abiya, pahala keu soe? Keu droeneuh meurumpok pahala. Oi lôn meunyoe paksa hana ikhlas ku, bék neucok pahala bak ikhlas, neucok pahala bak lawan kriet. Kriet nyan peunyakét geuyue prang. Nyoe malam nyoe neupet mata ubena péng tiek, meumet-met até neuh, keuneuk ngieng soe nyang seutrok. Nyang seutrok tamiyueb rumoh sakét that reuet. Han seutrok neuh. Man geupeugah geuyue meuseudeukah kon ubé-bé ikhlas. Meunyoe meuseudeukah ubé-bé ikhlas nyan ka tatudub, han leubeh bak 2000 ya. Nyang geuculok jaroe langkeh, geupenyie-penyie péng nyang toh nyang paleng lungiek nyang keu nyan nyang geusuet. Ijih meunyoe ôn 2000 ku ban iteubiet bak mai bak pabrik 3 uroe keumudian tika lungiek, pakon 2000 hana kreueh tuleueng nyan. Tapi meunyoe ôn rutoh lam ie teutiek han putôh. Nyan ban ipéng budok. Kreueh hai. Ha, keupada panitia, nyoe ka jeuet jak. Ha, nanti aju beujai-jai pakon teuma. Neuniet keu mak neuh, neuniet keu ayah neuh. Teukeudi meunyoe neutiek 100.000. Na le 100.000 nyan? Han. Keu mak 25.000, keu ayah 25.000, keu ma tuan 25.000, keu yah tuan 25.000. Droeneuh ngon peurumoh neuh, gohlom na. Man hana awak lôn bagi, tamah 50 treuk. Man ék meuhai 25.000 tameuseudeukah keu ma teuh. Padum ka tapajoh péng geuh nyan. Kon masalah péng ilée, darah ma teuh, darah yah teuh. Abéh masa geuh han geurumpok ibadat gara-gara geupeutimang geutanyoe. Malam nyoe hana sayang neuh keu lôn, na sayang keu ureuëng syik neuh mantong. Teukeudi le that meurumpok péng malam nyoe bak sumbangan nyoe. Kon keu lôn sijeupo. Meunyoe neucok péng nyan malam nyoe neukeubah inoe kadang-kadang, neuneuk gantoe aleue-aleue balée, neuneuk peugét balée-balée laén saboh treuk. Insya Allah, hana luwah puwoe lôn péng nyan. Meunyoe neujok bak lôn, lôn jok BMU, ka luwah puwoe u dayah lôn. Gohlom lôn hue céléng meunyoe untuk dayah Rohul Mudi gohlom. Ha, walaupun inan meusapat-sapat, i kamoe sabe-sabe gasien, sabe-sabe yatim, teutapi ilôn ka komit, hana akan tamita sumbangan, tameudoa bék tajak mita sumbangan, tajak hue meunoe, tajak hue meudeh. Kenapa? Kita mempermalukan Islam. Walaupun secara aturan dalam Islam geuyue jak mita sumbangan nyan, karena gohlom teuntée ureuëng han item jok, kadang kon kriet ih, tapi hana ijok, hana ijok ho-ho jok, geuyue jak cok. Ha, sekali lagi kepada panitia, nyoe ka jeuet jak. Ngat tangieng dub nam teumai. إن الله.